Yuk subscribe channel YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya ya. Songon na hupabotohon nami nangkin, pasahaton nami dope barita sian Toba. Na piga bulan na parpudi on sai dibahen pamarenta Kabupaten Toba do asa renta angka pangula laho manuan jagung. Jala diparade pamarenta do boni ni jagung godang na 50.000 40 kilo. Alai nuaeng disura do olo laos sega angka jagung i hinorhon ari na so martontu. Mulana i ditahi pamarenta do manuan jagung on di hauma molo dung sidung panen eme, alai ala ro ari parudan gabe adong do na sega boni ni jagung i. Dung salpu i dipaorot pamarenta ma muse laho manuan jagung i tu tano mahiang, alai pintor ro ma muse logo ni ari, gabe ndang apala bagak be partubu ni jagung i. Sian hatorangan ni pangula na dapotan boni ni jagung on di Desa Bonan Dolok Tolu, Kecamatan Balige di ari Sabtu tanggal 9 na salpu, disura do hira na marimbar boni ni jagung na sian pamarenta, dohot boni ni jagung na somal dituhor nasida sian parboniaga. Perbedaannya ya, menurut saya ya, pengalaman, kalau ini agak pucat birunya, kalau yang dari toko agak lebih biru lagi. Lebih biru lagi. Biasanya kalau yang dari toko itu catnya gimana? Menyebar nggak, lengket di tangan atau? Lengket di tangan. Kalau ini? Ini enggak. Inilah buktinya. Kalau ini ada yang kecil, ada yang apa, memang kalau yang dari toko biasanya itulah bedanya, lebih biru lagi. Oh, kalau secara Karena kita masih baru nanam. Baru ini pertama nanam ini. Sudah pernah tanam ini, Bu? Belum. Sebelumnya belum, baru kali ini. Yang dari toko perbedaannya di mana setelah ditanam? Yang dari toko, menurut pengalaman saya, ditanam daunnya lebih lebar lagi sedikit daripada yang ini. Didok nasida, laos so disuan nasida be sude boni ni jagung na dilehon ni pamarenta i marnida logo ni ari sinuaeng on. Jala adong do tong piga-piga pangula na mabiar rugi molo disuan boni ni jagung i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.